ХӀара охотник. Алла ду. 790 километр дальность йолуш. ХӀара Метеор FM-11. Метеор олуш хӀара. 2 сахьтехь некъ беш хила аьлла кхо. Цхьана заправке цхьаьна дӀадуьйцуш хила-кх иза. Нагахь чудогӀуш хи цхьаъ ду. Ара хӀума тӀе. Кхунна описание яц кхузахь. Оккхацас дертапланаш ду. ХӀара Метеор олуш дика хила, хӀара 1190 километр дальность. Хала ду кхунна. ТӀехь пушка йолуш, 20-миллиметровый пушка йолуш, да. Короче, дальность. 1953-чу шарахь.